Al-Barokah, jhâ' pet-ceppet parèngè spasi nè' sakonè'. Begitu dilanjut, Cak Irwannya standby. Iyâ, Bang Irwan, iyâ. Iyâ, standby panjhennengngan ka'dinto, dhâjjhâ' rèng dhân ghulâ ta' ghellem tako' ka'dinto, tako' pet-ceppet ghâllu ka'dinto. Ka'dinto Bang Al-Mukarram Cak Irwan yang punya Timor. Yo, bingkèng Cak Irwan yang di Timor, ka'dimma ka'dinto. Tadâ' nyebbhul ka'dinto. Lakar mokka' samper nèka, ghântè. Rajin, rajin bâdâ ghânèka. Ngrasa ka'dinto, ka'dimma ka'dinto. Halo. Halo, halo. Bisa ta' maso' ghi, jhâ' rèng ghulâ nèng tèngghi nèka. Ghântè. Punten. Itu ta' maso', ghântè. Noro' ka 71 kalompo', wa. Iyâ, ko'. Bhâkal dhâddhi parodhipna naraka. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Bahkan Allah subhanahu wa ta'ala, "La'amla'anna jahannama minal jinnati wan nas." Ghântè. Oh, ma' bhender kamma nèka, emma ghânèka jhâ' lèbura. Jhâ' lèbura ka'dinto, aduh. Ka'dinto, aduh, sè nès-kennès anu nèka jadi pengendali kamma, Bang Indra. Assalamualaikum, Bang Indra atau Bu Firman. Ta' salamet nèka. Bang Indra nèka manabi pas ta' jadi pengendali nèka kiamat, Bang Firman. Maksudnya jhâreng modulasina jhâ' bhâghus ka'dinto. Ka'dinto. Ngèrèng pasèra sè kasokan maso', ngèrèng ya, atoren. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma'la kobâsaan ka Mondali, mèyan. Pon-ghuna lagun Al-Barokah. Ngebrom, ngebrom, pasèra nèka sè ngebrom? Ngebrom. Yang knalpot dirubah kecil-kecil, ngatatat. Sè ngatatat. Sallallahu alaihi wasallam, kadhi napa dhân kaulâ sè bisa ngasèllaghi isti'adzah nèka. Ngasèllaghi kadhi ponapa mon ngamrè peringatan sè bisa terperingati odi' nèka ka depan. Tanpa kalabân bâdâna orèng sè meringatin, bhâghus sè bâdâ neng dâlem abâ' nèka. Kowat ollèna bhâjâng, kowat ollèna pasa. Jadi yang jadi pengendali tanpa bâdâ manesa è bingkèng nèka ta' neng jadi pengendali. Gitu. Bang Indra, ka'dinto, ka'emma ka'dinto. Indra raja ta' nyaot. Endânan bâdâ jâ kajâr, la ngancèng labâng la ta' kalowaran. Allahumma shalli ala Muhammad. Lale. Gara-gara pengajian di YouTube. Iku dhâddhi kaènè kan lebih berat. Begitu. Tamu sè dâteng ra kabbhi bisa ta' ètemmo jâ' pèssè ya. Lanjut, ayo barokah. Tanyaan tuh songko ya. Èngghi. Enggak mau, mè' bâdâ sè kasokan maso' ngèrèng ya, torèn. Pengendalina ngèdingngaghi dhibi'. Boh, buka YouTube ki. Ghu-ghâghu. Jhâreng bâdâ Al-Barokah sè pengendaliaghi. Dan panjhennengngan ngèrèng nèka modulasi jhâ' saèna ka'dinto lembu'. Lembu' ajunan ka'dinto jadi pengendali ka'dinto ngèrèng. Boh, sè lebbi senior kadâ' dhika. Kaulâ kan ghi' anyar, ngèrèng, Kè Al-Barokah dikendalikan. Ten panjhennengngan ngèrèng ya, terima. Nèka nèser nèka kalaèkan è bingkèng. Ka'dinto sè bâdâ sè membawa sepeda knalpot, ya, tetetetet, nèka. Itu, lanjut, Bang. Al-Mukarram, lanjut, standby. Parone-rone ka sè cè' saèna manabi bâdâ Al-Barokah, tetetet, tet, tet. Nah, mon bâri' laèn, tet, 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 tok, tok, yang laèn mangkèn. Tet, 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 wah. Jhâreng saèan Bang Al-Barokah, bhender, bâdâ gantus. Nah, itu. Bhenta tet, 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 bâri' tot, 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 tot. Gatus. Jet, pengendali. Pateppa' dhâddhi pengendali, wah. Oke, pateppa'. Waktu menunjukkan jam 5.27 menit, berarti 23 menit ke depan kita masih ada waktu untuk berbincang-bincang ria, cek pancaran pun juga cek modulasi, monggo dipergunakan dan juga bagi-bagi salam. Sementara saya di sini masih sibuk dengan pertanyaan-pertanyaan dari teman-teman yang ada di Santrios 290 Sumkar. Sakadinto. Ngèrèng Al-Barokah dikendalikan. Gatus. Jual obat. Lanjut. Nah, Al-Barokah. Males Al-Barokah. Indra, èmo' rèpot bân rè-karèn sè malem. Adhu, dâ' remma. Al-Barokah mondur ka budi. Padâ dâ' sè ngendel. Dilanjut, dâdân bhâi. Ngèrèng. Ngèrèng sadhâjâ kanca di mana pun berada. Ipon sudah stay tune di frekuensi 14.371. Sekedar menyematkan nama di frekuensi. Mè' bâdâ Bang AR, Bang Adi, jhughânan ada Bang Stabil, ada Lengser, ada Pak Klebun. Pak Klebun sè kasebbhut. Sapa nyaman malo? Leppè la. Pak Klebun Telaga. Ngèrèng. Mè' bâdâ Bang Tejo, mè' bâdâ Raden Bagus. Ngèrèng dipergunakan frekuensinya sebaik mungkin. Rujur. Assalamualaikum. Ngara lu ghâllu, adaptar. Ngèrèng tarètan adaptar. Pon juga ada di paling urutan paling depan, paling atas. Gati. Ghi Andai Perrengan gabung. Èngghi, Mas Andai, tapi jangan sering berandai-andai, ma'lè ta' kesurupan. Sè andi' perrèng. Èngghi, ngèrèng, standby dhimèn. Bâdâ polè, Budi, ganti. Neng lao' caèpon bilâ pora sudah siap-siap mendengarkan bersama keluarga tercinta tentunya, mendengarkan pengajian ataupun kuliah pagi sè bhâdhi èatorraghi sareng salèrana sè molja Kiai Haji Musfik Makmun Al-Karawi ka'dinto. Ngèrèng, è bingkingnga BRB bâdâ polè ganti. Rèk, sobung. Bâdâ Bang Wiro. Tor jhughânan bâdâ sè andi' Kota Bogor. Kota Bungur, Kota pun Bogor. Ghi' sobung muncul, ghi'. Saka'dinto Firman, ghi' sobung muncul, Pak Encung, sobung muncul jhughân. Begitu ganti. Rajâ Al-Barokah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi pasèraèpon ka'dinto, ganti. Èngghi, loppa, ta' lem maso', molan ganti. Oh, jârèya ghuru sebbhut, pastè biro kana'. Usah sebbhut kaadâ' sè maso'. Arè èngghi sareng Bang Mustami. Ka'dinto bân kaulâ èologi Poro Ciwiro, Mustami. Ka'dinto, cuman ghi' sobung muncul. Ganti. Oh, bâdâ, pon. Oh, iyâ, iyâ, pon rabu. Iyâ, pon rabu taonèng, tang odi'in bâri' cantik. Dah, ketinggalan berita panjhennengngan. Karena coba janjinya kiai kan kol hari Jumat mulai lagi. Nèko neng pa' arè Senin, Selasa, Rabu, Kemis. Jumat baru kembali beraktivitas. Ganti. Assalamualaikum, Bapak Firman. Rèng dâjâ gabung menunggu. Assalamualaikum, Mustami sareng Mustamiyah. Kaator mator sakalangkong. Ghânèka polè. Usah sebbhut kaadâ', usah panggil kaadâ' sè maso'a, Bang Mustami. Roger. Begitu, èngghi. Tinggal narèma minum, Bang Firman. Mas Indra Tengkola Satemba ngèrèng kaator. Èngghi, ngèrèng kaator manabi, anu, persiapkan semuanya dan segala sesuatunya. Bang Mamas juga belum ada muncul ini, biasanya sudah pagi-pagi sudah halo-halo. Begitu, monggo, èbingkenga Bang Mustami, ganti. Assalamualaikum, Kang Santri Gulu-Gulu Barat ikutan dan standby. Pak Firman, kala gabung rèng dâjâ. Èngghi, gabung rèng dâjâ, Bang AR mungkin. Èngghi, Bang Santri, selamat pagi, apangghi polè sareng dân kaulâ, Indra è Lenteng Bârâ'. Kadhi napa kabhârèpon, Pak Santri, ganti? Alhamdulillah, saè ka'dinto, Bang Indra. Alhamdulillah, saè, dan semoga terros saè. Kadhi ponapa jhughân panjhennengngan, Bang Indra? Baik, alhamdulillah, sehat jhughân. Èngghi, ghi' bâghellâ' èsarè anu, sampèyan, Bang Al-Barokah. Ngèrèng, panggil. Al-Barokah, ganti. Èngghi, èngghi. Dân kaulâ ghi' buru toron jhughân ka'dinto, Bang Indra, dari acara, dari pengajian ka'dinto ghi' buru toron. Tinggal pola dhâggi' saos ka'dinto, Bang Indra, pola bâdâ ca-kanca di belakang sè mau gabungan jhughân, ya, torèn ganti. Èngghi, ngèrèng manabi saka'dinto sampè' dhimèn panjhennengngan, sambil menunggu pengajian, ngèrèng Bang AR, ganti. Èngghi, assalamualaikum. Kata ka'dinto. Dhâggi', ganti. Baik, èngghi Bang AR. Selamat menunggu. Selamat menunggu pengajian, ka'dinto. Moga-moga dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sè monitor èparèngana istiqomah mendengarkan dan mereli pengajian di frekuensi 14,371 ka'dinto. Ki, kita bâdâ dhimèn panjhennengngan, ngèrèng èbingkenga Bang AR, ganti. Assalamualaikum, Opelan bergabung, standby. Jawa Timur. Ikutan bergabung. Mabur Opelan. Ada tiga personil, Opelan dan juga pasèra ghi' buru sè bingkèng. Demikian, sè standby kadhiyâ Bang Memet ini kadhiyâ ghi. Sè standby ghi' buru, Bang Opelan sudah besar, saya terima di sini. Cuman saya lebih mendahulukan yang kecil ini. Agak kecil maksudnya. Ganti. Sobung. Bang Opelan. Nah, sobung jhughân. Ngèrèng, bâdâ polè. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Èngghi, pasèrèpon ka'dinto, ganti. Oke, Kè Janggo bergabung di Rombia Timur. Ganti. Pak bergabung. Iya, ada dua station di samping Kè Janggo. Barangkali ingin mempergunakan Kè Janggo, monggo ganti. Bergabung pangajian. Assalamualaikum, Bang Indra, orèng saudara, agabung jhughân. Aduh, Cak Adi juga bergabung. Oke, Cak Adi juga bergabung, sudah terpantau bagus. Oke, ngèrèng. Saudara, Bang Adi ganti. Kita kalau ganti, kamerang pola ganti. Ih, kamerang ganti. Alhamdulillah, manabi kamerang ngèrèng, alhamdulillah. Ki Aji Cina berangkat, Relia ganti. Èngghi, samè nèka padâ anu, padâ cicina padâ nèka. Èngghi, ya, sakola. Èngghi ngèrèng è bingkingnga Mas Adi, bâdâ polè, ganti. Assalamualaikum. Al-Barokah gabungan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampèyan, parèksanè anu ghi buru. Bâdâ anu, Kang Santri. Nah, ngèrèng disalamin. Assalamualaikum, Santri Kalangkong, atas pemberian frekuensi. Bâdâ, Jang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Ghi buru toron. Bagus ya, ya bagus. Bagus ini bâliyâghi engko' la poko'na sekedar mèreng anu. Mèreng bagus ya. Pancaran bagus, cè' bagus ya. Cè' bâbâ, dina. Yo, untuk pengendali ngèrèng ya atorè polè. Istiqomana pengendali nèka 5.30. Dhâddhi sabellunna 5.30 WIB nèka ghulâ maso' teng 5.30 toron bâdâ budi. Istiqomah parlo. Bang pengendali yang bagus. Bâdâ kennè sè ta' membawa beng-jrambeng pantes jadi pengendali. Lanjut. Assalamualaikum, monitor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, ya. Cè' kecca'an kan. Nèka firman kecca'aghi ghi nèka. Èngghi, waktu menunjukkan 05.39 menit. Berarti 1 menit ke depan kita masih ada waktu untuk monggo dipergunakan. Barangkali ada yang ingin ngecek pancaran ataupun modulasi, monggo, ganti. Assalamualaikum, Kacong Karai bergabung, standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kacong Karai, ngèrèng, barangkali ingin bagi-bagi salam, ganti. Punten, mator sakalangkong, dilanjut. Èngghi, kator, tambâ dhimèn panjhennengngan. Ini bâdâ Pak Toto. Pak Ji Baruk belum muncul ini. Dâmma bhâi ini. Begitu. Pak Toto juga belum muncul, Ji Baruk belum muncul. Raden Bagus juga belum keluar ini. Ganti. Kontek, kontek, kontek. Aja nak. Kontek ganti. Orang Pasir, Mas Indra. Dâri Aka, è Rombe Tèmor. Salam ka Bos Aladin. Èngghi, kè kaloppaè Pak Aladin nèka. Kaulâ ngoca' Pak Aladin nèka ngoca' ka Alibaba malolo kaulâ. Kaulâ jhâ' ghântè ka Alibaba, sampè' Aladin ghântè. Lanjut bergabung di stasiun lain. Èngghi ngèrèng, Pak Aka. Pak Aladin, kita monitor, Pak Aladin. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Gerong. Pak Memet, Mas Indra, ikutan. Bye. Pak Memet, dari tadi saya sebut-sebut, apa, panggil panjenengan ini. Pancarannya enggak seperti yang kemarin ini, Pak Memet. Agak membawa dengung ini. Ataupun ngedeng, kayak gitu. Mungkin dari faktor penurunan voltase atau apa, mungkin Pak Memet mau coba dicek-cek lagi. Ganti. Iyâ, iyâ. Angghuy ka sannyo polè. Dilanjut, Mas Indra. Monyèna sannyo lagi. Oh, èngghi, èngghi. Ngèrèng, tembhâ dhimèn panjhennengngan, Pak Memet. Ngèrèng, bingkèng Pak Memet. Bâdâ polè sè agabung, ganti. Assalamualaikum, jâgâ Bung Nuruddin, Mas Indra. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, sè kaduwâ RT 3, ghi, ganti. Èngghi, lanjut, lanjut. Lanjut, sekedar gabungan. Demikian, èngghi, ngèrèng, standby dhimèn. Bâdâ polè? Poker ikutan standby. Menang ikutan standby. Iyâ, usaha olo kadâ' sè nyaodhâ Pak Toton. Èngghi, Pak Joker. Adhu, ka'dinto bânnya' kanca Pak Joker, ngèrèng barangkali ingin berbagi-bagi salam Pak Joker, ganti. Ikutan aja begitu, Roger. Oh, èngghi, ngèrèng standby dhimèn. Pak Toto. Lanjut, cè' lok-olok polè, bâdâ acara ghi', bâdâ acara ghi'. Alhamdulillah. Ghi ngèrèng standby dhimèn, Ki Faruk ghi' tadâ' muncul ghi. Demikian andai sudah muncul, sè andi' Songay Kotak ghi' ta' muncul ghi. Ngèrèng, bâdâ polè ganti. Assalamualaikum, Ki Demang bergabung. Kalangkong. Ki Demang, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas gabungannya. Waktu menunjukkan 4.05, 45 menit. 4 menit ke depan kita masih ada waktu untuk berbagi salam. Ngèrèng, bâdâ polè ganti. Assalamualaikum, Fendi Irawan bergabung. Assalamualaikum, ikutan standby. Assalamualaikum, jhughân ikutan standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, Fendi Irawan. Nah, rèya. Kalangkong gabungannya. Firman, lanjut. Engko' ghi' res mabèrès ghi'. Oh, mon ta' korang 3 mennit ta' hadir Firman. Kecca' engko'. Lanjut, Ma. Fir, Fir, Fir. Tamo iki, iki. Mangkèn standby dhimèn sè dâri Cangkreng pasèra ka'dinto kènè', pasèra ghi? Dâri Cangkreng Brengo. Èngghi, Pak Halili, Cangkreng èngghi. Bhender Rengo èngghi. Èngghi, mator sakalangkong, Pak Halili, sè bâdâ è Cangkreng, malar mandhâr èparèngana istiqomah. Setiap pagi mengikuti kuliah 371 èngghi, mator sakalangkong, Pak Halili. Pas enga' ka Pak Kalèbun ka'dinto. Sami, Pak Halili. Ghi ngèrèng standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Joli sè bâdâ è Karai. Jhughân rekan-rekan sè laèn, ya, torè, standby, sè bellunna gabung, korang 2 mennit. Assalamualaikum. Salam. Gabung polè, Bang Firman. Arif Talaga bergabung. Oke, mator sakalangkong Bang Arif, jhughân waalaikumsalam, Bang AR, sè bâdâ ghâbber, saudara, ngèrèng standby, bâdâ polè. Yang belum bergabung, dipersilakan, kurang 1 menit. Assalamualaikum. Assalamualaikum, monitor standby. Pak Tomo bergabung. Assalamualaikum, bergabung, Firman. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bâdâ Bapak Komandano, jhughân Pak Faruk sè bâdâ è Nengger, mator sakalangkong gabungannèpon. Bâdâ polè? Tomo bergabung. Ka'dinto, waalaikumsalam. Bima di Sumenep, Roger. Bima ponapa Bank Sentral? Bima, Pak, di Jalan Belimbing, Roger. Ya, makasih, Pak Bima. Dipersilakan standby, bâdâ polè. Pak Tomo bergabung. Unik standby. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bâdâ dua rekan, Bang Unik, sè bâdâ è kawasan Mandala, Karai, ngèrèng standby jhughân Pak Tomo, sè bâdâ è sekitaran Ponpes Al Karawi, ngèrèng standby. Mator sakalangkong gabungannèpon. Terakhir, pasèra? Ya, torè. Mator sakalangkong. Sakalangkong ngèrèng sadhâjâna standby, padâ ngantos acara Kuliah 371. Nyo'on sapora, malar mandhâr èparèngana paghi polè lagghu'. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, Belanda keluar, eh. Menit. Oh, Belan jauh-jauh. Belan. Enjâ' bâdâ pagghun ngèdingngaghi. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرف والله عفا عما سلف من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته، الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. Sesaat lagi Anda akan menyimak Qauliyah 371 bersama Kiai Haji Musfik Madim Al-Karawi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله المتعال. المنزه عن الشركاء والأمثال. الذي بين لعباده الحرام من الحلال. والصلاة والسلام على سيدنا محمد عبده ورسوله الذي طهره الله ظاهرا وباطنا ووصفه فوق ما يقال، فهو النبي المصطفى والحبيب المجتبى والهادي من الضلال، وعلى آله وصحبه بالغدو والآصال. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر. ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك انشر علينا من رحمتك، وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم إنا نسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة توسع بها لنا الأرزاق، وتحسن بها لنا الأخلاق، وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، وفرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du, para pendengar, para pemirsa, para pencinta setia Qauliyah 371, sè sadhâjâna insyaallah sami-sami èmoljâ'aghi Allah. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Otamaèpon sadhâjâ para kèyaè, para kèyaji, para ma'kaè, para ghuru ngajhi. Sadhâjâna jhughân para ustadz, sadhâjâ èbhu nyaè, tor sadhâjâna para ustadzah, langkong-langkong sè soddhi nètènè Qauliyah 371 ka'dinto kalabân kasiyapan mateppa'aghi, mabhendherraghi, malerressaghi, sè dâ' sadhâjâna dhân kaulâ mator sakalangkong, sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ moljâ'aghi. Tan-tarètan tor ca-kanca sadhâjâ sè setiap pagi selalu aktif memancarluaskan frekuensi, memancarluaskan Qauliyah 371 ka'dinto. Sè èpancarraghi lèbât frekuensi-frekuensi, otamana dâri 2 meteran, sè èpancar ulang melalui radio pancar ulang RPO 14639, 14828. Dâ' ka sè ajâgâ tor sè dhâddhi operatorèpon, dhân kaulâ ngatorraghi sakalangkong sè sanget rajâ terima kasih yang sebesar-besarnya. Jhughânan sè memperluas pancaran ka'dinto sè èpancarraghi polè melalui FM radio, otabâna jhughân melalui Santarizos internet. Sè jhughân bhâdhân kaulâ ngatorraghi bânnya' sakalangkong. Sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ca-kanca tor tan-tarètan sadhâjâ sè memperluas pancaran Qauliyah ka'dinto melalui pengeras-pengeras suara. Saè sè èpancarraghi lèbât masjid atabâna mosolla atabâna dhâri compo' bâng-sèbângnga. Sè jhughân dâ' ka sadhâjâ sè ngastanè, dhân kaulâ ngatorraghi sanget rajâ-rajâ mator sakalangkong. Sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nèng è pagi samangkèn, lerressa nèng è tangghâl 19 è bulân September 2020, dhân kaulâ teppa'an panèka nèng arè Sabto bisa apangghi polè, bisa kaulâ bân panjhennengngan ghin-pangghinan polè sanaosa lèbât frekuensi, kalabân tettep dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân salamet, dâlem kabâdâ'ân aman, dâlem kabâdâ'ân kèngèng kacokobhân. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jhughânan mandhâr moghâ kasehatan sè la ènè'matè panèka mandhâr dhâddhiyâ sabâbbhâ sajân tamba bhâdhân kaulâ sadhâjâ ngaonèngè bahwa kabhutowan nèng è dâlem kaodi'ân nèka ta' lepas dâri bâdâ tello' hal sè kodhu èlèbâdhi kaulâ bân panjhennengngan, sè kodhu èlalui kaulâ bân panjhennengngan. Sè ka'dimma sè partama, ngèrèng sadhâjâna areng-sarengnga mabânnya' adzikir dâ' ka Allah. La ilaha illallah. Al-Malikul Haqqul Mubin. Muhammadur Rasulullah. Shadiqul Wa'dil Amin. Salaèn daripada kaulâ bân panjhennengngan kodhu dhâddhi orèng sè bânnya' dzikir dâ' ka Ghustè Allah, kodhu bânnya' dzikir dâ' ka Ghustè Allah, jhughân kaulâ bân panjhennengngan torè paongghu asokkor. Paongghuwân asokkor. Paongghuwân manabi abâ' kèngèng nè'mat dâri Allah, torè pas papèrak. Torè pas ngèrèng pas papèrak bahwa kalabân nè'mat-nè'mat sè èparèngaghi Allah, berarti kaulâ bân panjhennengngan orèng-orèng sè asokkor bhâkal mangghi'âna kasamporna'an-kasamporna'an dâri ponapa sè bisa èkasaè tor èkabhâghus kaulâ bân panjhennengngan. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dhâddhi lajhât sanèka èngghi, ghibâ'ânna kaulâ bân panjhennengngan nèng è dâlem kaodi'ân nèka. Tèngka sè lakar kodhu èadhebbhin dâri sè cem-macemma tèngka kaodi'ân nèka. Pentingnga nèng è dâlem kaodi'ân bânnya' nè'mat, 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 nè'mat. Mon è sa'at nèka, kaulâ bân panjhennengngan kodhu asokkor. Kodhu asokkor. Èngghi tanto bisaos kalabân asokkor ma'lè abâ' ngakonè. Ma'lè abâ' bisa ngakonè bahwa sè aparèng nè'mat nèka Allah sanèka. Ma'lè ta' ghun coma èko-ako karna ollèna kerja keras. Ma'lè ta' ghun coma èko-ako karna ollèna kerja keras, karena usaha sè semangat. Dhusa ponapa artèna kalabân panjhennengngan bertenaga tèngghi, bertenaga kowat kalabân usahana sè semangat? Ètèmbhâng daripada nè'mat sè èparèngaghi Allah. Kalabân panjhennengngan kan ghun taona ausaha. Taona ghun nyarè. Taona ghun ausaha, taona ghun nyarè. Soro aghâbây, soro madhâteng, soro madhâteng, soro aghâbây, soro aghâbây, soro madhâteng. Apa sè dhâddhi nè'mat? Apa sè èkaollè dhâri hasèl usahana? Iyâ, ta' kèra tao. Ta' kèra tao. Dhâddhi torè asokkor. Ma'lè nè'mat sè èparèngaghi patamba barokah sareng Allah. Nè'mat bânnya' barokana sè èsokkorè tèbâna. Bânnya' nè'mat sè èsokkorè. Ca'èpon dhâbuna ulama, termasuk dhâri amal-amal sè soleh sè terpenting. Amal-amal soleh sè terpenting, è antarana èngghi nèka asokkor nèka. Sè pas bisa dhâddhi sabâb kaulâ bân panjhennengngan orèng Islam kabulân Allah. Sè pas dhâddhi sabâb kaulâ orèng Islam kabulân Allah. Ghâmpang ngaollèna ridhâna Allah. Ghâmpang ngaollèna ridhâna Allah. Iyâ, sokkor nèka. Dhâddhi mon terro ghâmpang ngaollè ridhâna Allah, èngghi pabânnya' asokkor. Pabânnya' asokkor. Paongghu asokkor. Liqaulihi ta'ala, "Wasykuru li wa la takfurun." Wasykuru li wa la takfurun. Asokkor dhibi'in bân kabbhi li dâ' ka sèngko', wa la takfurun, bân jhâ' kafir ni'mah dhibi'in bân kabbhi. Bân jhâ' sampè' ta' nyokkorè. La takfurun, bân jhâ' sampè' ta' nyokkorè dâ' ka nè'mat Allah, dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan ta' asokkor. Ca'èpon ulama, tan-tarètan sadhâjâ, sokkor nèka bâdâ duwâ' jhâlân. Sokkor nèka bâdâ duwâ' jhâlân. Bâdâ sokkor, sokkorra orèng umum. Bâdâ sokkor secara umum maksudnya. Dâremma sokkor secara umum, èngghi mojhi Allah kalabân lèsan, alhamdulillah. Wal i'tirafu bin ni'mah minallahi, bân ngakonè kalabân nè'mat, mon nè'mat nèka dâri Allah, wis la. Nèka sokkorra rèng umum. Anapon sokkor sè nomer duwâ' èngghi nèka sokkorra rèng khusus. Sokkorra rèng sè ngartè bahwa kita bersyukur bukan cuman kebutuhan otabâna bhuto manabi nè'mat jadi yang barokah. Jadi lebbi-lebbi ma'lè tang kaulâ ollè semma' ghâmpang kèngèng ridhona Allah. Semma' ghâmpangnga ridhona Allah. Nah, semma' ghâmpangnga ngaollè ini. Semma' ghâmpangnga ngaollè ridhona Allah. Nèka tojjhuwân daripada sokkor orèng sè khos. Dâremma sokkorra? Ghi padâ ghi pertama, falhamdu bil lisan. Pertama, falhamdu bil lisan, mojhi kalabân lèsan ghi alhamdulillah. Pas padâ jhughân i'tiraf kèya, ngakonè neng dâlem atè bahwa an-ni'mah minallah, nè'mat nèka dâri Allah. Nah, sè nomer tello' nèka wasana. Wal khidmatu bil arkan, wal khidmatu bil arkan, bân berkhidmat kalabân anggota-anggotana bhâdhân nèka. Terutama ghi kaulâ bân panjhennengngan bâ bisa ongghu abhidhâ'aghi sè dimma sè halal, sè dimma sè haram. Sè halal èngghi nèka èlakowaghina, sè haram nèka ètingghâllaghina. Dhâddhi, sadhâjâna nè'mat sè èparèngaghi Allah èngghi jhâ' ghibâ ka sè haram. Sabâdâna nè'mat sè èparèngaghi Allah jhâ' ghibâ ka sè haram. Torè kaulâ bân panjhennengngan ghuna'aghi, angghuyaghi, ghuna'aghi, angghuyaghi ka sè halal. Ka sè èridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân penting, penting bân penting kaulâ bân panjhennengngan salaèn dâri pastè ampon manabi adzikir kodhu bânnya', asokkor kodhu teppa', asokkor kodhu ongghu, asokkor kodhu semangat. Jhughân ajhâghân sè nomer tello' lèbât Qauliyah 371 panèka tadâ' laèn, manabi kaulâ bân panjhennengngan berusaha kalabân mowangè budhu. Berusaha kalabân mowangè budhu. Berusaha kalabân mowangè kabudhuwân. Nyarè pangaonèngan sopajâ kaulâ bân panjhennengngan andi' pola, andi' tèngka, terutama pola bân tèngka nèka sè èwâjibaghi lakonè atau sè èsonnattaghi lakonè, panèka bhendher, lerres, tor teppa'. Sesuai kalabân ponapa sè pon la èpangghi dâri sè ècontowaghi Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Polana sanèka tarètan, manabi dhân kaulâ terros èpaènga'è ta' èngghi. Pola tèngka sè acem-macem, pola tèngka sè ana-bârna. Sapa nolès pola tèngkana manossa nèka? Pasèrè sè moghu'na, moghu'na, membukukan. Sapa sè moghuna pola tèngkana manossa dhâri sè macem-macem, macem-macem ongghuwân, abârna-bârna ongghuwân. Sè sampè' manossa nèka lepas kendali, ta' kontrol maksodda. Mon ternyata nè manossa panèka ghâmpang salana, ghâmpang kalèrona, ghâmpang jhâu dhâri Pangèranna, karena pengaruh-pengaruh hubb, karena pengaruh-pengaruh cinta. Karena pengaruh-pengaruh cinta sè lopot nyabâ' dâ' kennengnganna. Sè lopot nyabâ' dâ' kennengnganna. Èpangarohè cinta, èpangarohè senneng, sè lopot dâ' kothagghâ. Lopot dâ' kothagghâ. Lha nèka sè pas nyambi tan-tarètan sadhâjâ, ponapa? Manossa panèka pas jhâu, Ma'. Manossa panèka pas jhâu. Bahkan ca'èpon Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tang ommat sè model kadhâng ajiyâ, jârèya sè jhâu dhâri sèngko'." Jhâu dhâri sèngko'. Bân sèngko' jhâu dhâri rèng jiyâ. Dhâddhi orèng nèka ta' kèra bhâkal mangghi'i Rasulullah. Tor Rasulullah bânnè ta' mangghi'i, jhât sengaja menghindar dhâri orèng panèka. Lah nèka tan-tarètan sadhâjâ kabudhâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana èdhâbuwâghi sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èpon Kanjeng Nabi, "Saya'ti zamanun ala ummati yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan." "Saya'ti zamanun ala ummati yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan." Bhâkal tekka, bhâkal tekka, bhâkal dâteng. Bhâkal tekka, bhâkal dâteng zamanun, apa, zaman, ala ummati, attas ommat sèngko', ca'èpon Kanjeng Nabi. Dhâddhi, ommat kaulâ bân panjhennengngan panèka bhâkal bâdâ nèng è dâlem sèttong zaman. Sè ka'imma nèng è zaman nèka yuhibbuna khamsan. Padâ lebur kabbhi ommat khamsan dâ' ka lèma'. Akibat karana lebur, karana cintana, karana sayangnga ommat panèka dâ' ka lèma' parkara sè bisa bân biyasa lèma' parkara nèka aghâbây karosakan-karosakan. Mon ta' tao nyetir maksodda, mon ta' tao mengendalikan, akibatta wa yansawna khamsan, bân pas loppa khamsan dâ' ka lèma' hal sè terpenting, lèma' hal sè penting. Dhâddhi, manossa ghâmpang èpangarohè rassa senneng, manossa ghâmpang èpangarohè rassa lebur, rassa senneng, rassa lebur, dâ' ka lèma' parkara, padahal mangaleburi, padahal manyayangè, padahal ngasennengngè lèma' parkara panèka, napa ghâmpang maloppa'an lèma' parkara sè laèn, sè lèma' parkara nèka hal sè kodhu èkaènga'è. Hal sè kodhu èkaènga'è. Dhâddhi modella hal sè kodhu èkaènga'è nèka pas ghâmpang ta' èkaènga'è. Hal sè kodhu diperhatikan panèka mudah tidak diperhatikan karena gara-gara ada lima perkara yang Napa ghi? Ghâmpang mempengaruhi kaodi'na kita sadhâjâ orèng Islam nèka sampè' madâteng kalopa'an-kalopa'an. Ponapa sè partama? Sè mon manossa ghâmpang lebur èpangarowi, lebur èpangarowi, senneng èpangarowi, cinta. Pas sampè' ngalopa'aghi hal sè lakar nyata kata harus dicinta, harus diingat, harus diperhatikan. Sè partama, yuhibbunad dunya wa yansaunal uqba. Yuhibbunad dunya wa yansaunal uqba. Yuhibbuna, partama padâ lebur ommat, padâ senneng ommat, padâ lebur, padâ senneng ommat, ad-dunya, dâ' ka dhunnya. Dâri sangkèng sennengnga, sennengnga, leburra, leburra dâ' dhunnya, senneng dâ' dhunnya, wa yansaunal uqba, bân padâ loppa ommat. Wa yansauna, bân padâ loppa ommat, al-uqba, dâ' ka akhèrat. Padahal akhèrat nèka pamolèyan. Akhèrat nèka papalèmanan. Dhunnya nèka ghun nyompa parjhâlânan. Dhunnya nèka parjhâlânan. Sennengnga odi' nèng è parjhâlânan, ya apa pentingnya? Mon lakar nyata-nyata dâggi', bilâ sampè' dâ' ka compo' tempat kita abâli, kita tadâ' senneng, tadâ' senneng. Apa artè ghun coma kasennengngan nèng parjhâlânan, mon dâggi' dâpa' ka roma, dâpa' ka pamolèyan, dâpa' ka tempat molè, ternyata kaulâ bân panjhennengngan ta' senneng. Ghi sè èkakobâtèr Kanjeng Nabi kan sanèka, Ma. Sè èkakobâtèr Rasulullah kan sanèka. Jadi, kecintaan daripada dhunnya memang bisa nyambi kalopa'an kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan bisa dhâddhi orèng sè ollè kasennengngan, kasennengngan, kabhunga'an, kabhunga'an è akhèrat. Tarètan sadhâjâ pencinta pendengar Qauliyah 371 sè bhâdhân kaulâ hormati. Èghâmbhârraghi, èghâmbhârraghi, nè, carèta sakonè' ghi, carèta nè. Carèta sakonè' sè èriwayataghi sareng Sayyidina Jabir ibn Abdullah radhiyallahu an. Carèta ca'èpon beliau Sayyidina Jabir nèka ghulongghuwân areng-sareng sareng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Jabir ibn Abdullah nèka sèttong bâkto nèka asareng Kanjeng Nabi. Asareng Kanjeng Nabi. O-tao tarètan sadhâjâ nè è sa'at panèka bâkto pas dâteng orèng, dâteng orèng sè nèka ghâllu, dâteng tamoy maksodda ghi. Dâteng tamoy sè napa ma', sè potè mowana. Sè potè mowana. Sè potè mowana. Sè bhâghus rambuddhâ. Tor jhughân potè angghuyya. Rambutnya bagus, wajahnya putih, dan berbaju, berpakaian juga putih. Nèka tamoy sè cabis dâ' Ghustè Nabi sallallahu alaihi wasallam, sè mon èpangghi'i sareng Sayyidina Jabir ibni Abdullah radhiyallahu anhu. Sèra nèka kèra-kèra? Ya, palèng èngghi Malaikat Jibril sapa polè nèka. Èngghi Malaikat Jibril la sè jelas nèka. Sapa polè mon ta' Malaikat Jibril? Faqala, maka pas mator, dhâddhi tamoy nè mator ka Kanjeng Nabi. Faqala, maka pas mator, tamoy ya mator ka Kanjeng Nabi. Mator, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Dhinèng kasalameddhân panèka moghâ-moghâ tettep attas ajunan, attas panjhennengngan Muhammad, ya Rasulullah. He utusanna Allah. Dhâddhi Kanjeng Nabi katamoyan Malaèkat Jibril nèka sè jelas. Ènta' kabâlâ nè carètana jhâ' sapa. Kanjeng Nabi èrabui Malaèkat Jibril, èrabui Malaèkat Jibril. Saamponna ka'ènto, tan-tarètan sadhâjâ pencinta pendengar Qauliyah 371, dâ' remma pas dhâbu polè, mator polè rèng nèka dâ' ka Rasulullah. Dhâbuna kadhi napa? "Mad dunya." Mad dunya, ma panèka ponapa ad-dunya dhinèng dhunnya? Dhâddhi Kanjeng Nabi ètanyaè sareng Malaèkat Jibril, "Muhammad, kaulâ mator dâ' ka dhunnya, dhunnya panèka ponapa dhunnya panèka?" Maksud tetap dhunnya itu bagaikan apa? Dhunnya nèka bagaikan apa? Ma' pas bânnya' ommat-ommat sè mencintai dhunnya. Rèng Karai mencintai dhunnya, rèng Dâlemman mencintai dhunnya. Oh, rèng Larangan mencintai dhunnya, rèng Perbâ'ân mencintai dhunnya, rèng Ghâddhu, Bârâ'dhu, Tèmor mencintai dhunnya. Rèng Ghândhing bâna umumma mencintai dhunnya, Lu'-Ghulu' mencintai dhunnya. Ampon, masya Allah. Dari kalangan sè palèng attas pemerintahnya, pemimpin pemerintahnya mencintai dhunnya. Lebur dhunnya, senneng dhunnya. Orèng pejabat-pejabat pamarènta lebur dhunnya. Pongghâbâ-pongghâbâ lebur dhunnya. Sapanèka jhughân napa ghi, pengusaha ya jelas lah, sejelas pengusaha, petani, pedagang, peternak, nelayan, lebur dhunnya. Kèyaè. Kèyaè. Iyâ lebur dhunnya kèyan. Kèyaè lebur dhunnya. Dhâddhi, Malaèkat Jibril nè mator ka Kanjeng Nabi, "Ongghu bâdâ ponapa dhunnya nèka? Mongghu ajunan, ya Rasulullah, dhunnya nèka bagaikan apa? Dunia itu bagaikan apa? Mo' kok bânnya' rèng sè mencintai dunia itu bagai apa?" Ghi ternyata dhâbuna Kanjeng Nabi, ya rowa sala ongghuna. Karna mon padâ tao ka hakèkatta dhunnya, sapa sè tao ka hakèkatta dhunnya? Sapa sè tao ka hakèkatta dhunnya? Mon tao ka hakèkatta dhunnya, è dissa' orèng sè insyaallah bhâkal ngaollèya tambâ'ân-tambâ'ân ontong. Bhâkal ngaollèya tambâ'ân-tambâ'ân ontong, bân bhâkal ngaollèya tambâ'ân-tambâ'ân kabhâghusân. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ca'èpon Malaèkat Jibril, "Famad, nama, mad dunya." Ma panèka ponapa ad-dunya dhinèng dhunnya? Ma panèka ponapa ad-dunya dhinèng dhunnya? Napa jawabbhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? "Ad-dunya ka hulmin naimi." "Ad-dunya ka hulmin naimi." Dhâddhi, mon Kanjeng Nabi ètanya'in bân tamoyya nèka, "Dhunnya nèka ponapa?" Èngghi jawabbhâ Kanjeng Nabi, "Dhunnya nèka padâna bân mèmpèna rèng tèdung," can Kanjeng Nabi. "Dhunnya nèka padâ bân mèmpèna rèng tèdung." Dhunnya nèka padâ bân mèmpèna rèng tèdung. Dâ' remma koca' mèmpèna rèng tèdung, iyâ kadhi napa rèng mèmpèna rèng tèdung, iyâ. Kadhi ponapa mèmpèna rèng tèdung? Seindah-indahnya, seindah-indahnya orèng tèdung bermimpi, seindah-indahnya orèng tèdung amèmpè, iyâ sebatas perjalanan bunga-bunga mimpi rowa ghunana. Mon ta' lakar sè teppa' mangghi'i sè bunga-bunga. Mon ta' mangghi'in sè din-dâddin. Dhâddhi sampèyan kadhi napa indahnya ngarassa'aghi mon panjhennengngan amèmpè mimpi sè indah. Amèmpè neng-sennengngan bân rèng binè' raddhin, ompama. Amèmpè adhâ'âr dhâ'ârân sè saè, ompama. Amèmpè. Amèmpè adhâ'âr dhâ'ârân sè saè, dhâ'ârân sè man-nyaman. Bilâ lepas dâri kata tidur, bilâ lepas dâri kata tèdung, hilanglah itu semua. Adâ' pon nèka, pon. Dhâddhi mimpi-mimpi, dhâddhi yang apa dirasakan dalam tidur nèka. Bunga-bunga tidur nèka. Sè èrasaè bi' sampèyan rasa senneng, rasa nyaman, nè'mat. Mon neng dâlem tèdung pas bilâ ampon la bangon, ampon la bangon dâri tidurnya, lepas dâri tidur nèka, jâgâ dâri tèdungnga, kasennengngan berlalu, saudara. Kasennengngan sè bâdâ è mimpi ta' bisa kembali lagi. Makè pas tèdungnga polè ta' kèra dâteng. Makè pas tèdungnga polè ta' kèra dâteng. Makè pas tèdungnga polè ta' kèra dâteng. Dhâddhi, mon kaulâ bân panjhennengngan berharap kalabân dhunnya itu barokah, dhunnya mendapatkan barokah, dhunnya mendapatkan keberkahan, dhunnya mendapatkan ridha Allah. Ya, kita-kita yang tahu ka hakikatta dhunnya nèka. Kaulâ bân sampèyan sè tao-tao dâ' ka hakikatta dhunnya nèka. Dhâddhi, mon kaulâ bân sampèyan onèng ongghu dâ' ka dhunnya rowa apa hakikatnya, betul-betul seperti mimpinya orang tidur. Kaulâ bân panjhennengngan arapa mapan pan urusan bân dhunnya nèka. Kaulâ pernah mangghi, Ma', neng dâlem kètab. Pernah mangghi neng dâlem kètab, wallahu a'lam, napa kètab, mè' loppaè kaulâ. Ya, kun cuma tersimpan dalam memori. Tersimpan dalam memori, cuman ya tidak tahu, tidak tersimpan semua dengan bukunya, tidak tersimpan semua dengan nama kitabnya nèka. Kèng cuma sè dâlem, sè bâdâ neng memori kaulâ bâdâ dhâbu, "Al-barakatu fi salasati asya'," ya, Pak. "Al-barakatu fi salasati asya'." Barokah itu bâdâ neng è dâlem tello' parkara. Siapapun yang mau, ya, siapapun yang membutuhkan barokah itu, ya ada di tiga hal itu, tiga perkara rowa. Ada di tiga perkara rowa. Pencinta, pendengar Qauliyah 371 butuh barokah, ya butuh semua. Sapa sè ta' butuh barokah? Sapa sè ta' terro barokah? Kabbhi butuh barokah. Kèng ponapa barokah ma' pas ongghu-ongghu èkaterroèn? Barokah nèka tambâ'ân ontong dâri Allah bân tambâ'ân bhâghus dâri Allah. Nah, nè tambâ'ân, ya, ta' osa tambâ'ân. Nah, sè madâtengnga bhâghus, ya Allah, sè madâtengnga ontong, ya Allah. Lah, nèka bânnè ghun coma ontong, ontong bân bhâghus sè ètarèma. Sè ètarèma'aghi ampon la nyata ngontongè, sè ètarèma'aghi ampon la nyata bhâghus, sareng Allah nè tambâi, Ma'. Kaulâ bân panjhennengngan aghâbây ontong ta' tao, aghâbây bhâghus ta' tao. Malahan kaulâ bân panjhennengngan èberri' ontong, èberri' bhâghus, Justru kaontongan bân kabhâghusân èghuna'aghi ka sè ngarogiyaghi. Anèka. Dhâddhi kabbhi bhuto barokah. Cabis dâ' ka ghuru, mator, "Kèyaè, abdhina santrèna, Kèyaè. Abdhina santrèna, abdhina morèdda, Kèyaè. Abdhina morèdda Pa' Ghuru, abdhina morèdda Pa' Ustad, abdhina santrèna, Kèyaè, panyabis nyo'on barokah." Panyabis nyo'on barokah. Bi' kabbhi sanèka. Kaulâ jhughân sami. Kaulâ bilâ cabis dâ' ru-ghuru, mator sapanèka, "Kèyaè, abdhina santrè, abdhina cabis nyo'on barokah." Mata sè maka'emma nèka. Sè tamoy dâri Madhurâ cabis dâ' ka ghuru sè è Jhâbâ. Tamoy dâri Madhurâ sè cabis dâ' ka olama-olama è Jhâbâ. Sè è Jhâbâ sapanèka jhughân sè cabis dâ' ka olama-olama neng Madhurâ. Kabbhi padâ nyabis sè nyo'on barokah. Palèng ghi' mon calon-calon sè apèlèyan nèka, ma' ta' patè paddhâng nyo'on barokah. Napa? Nyo'ona mennang, palèng èkowa. Nyo'ona mennang, palèng èkowa. Kaberkatan ta' patè paddhâng, la. Apaddhângan terro mennang. Apaddhângan terro mennang. Buktèna sè mon apaddhângan terro mennang, sapa sè ta' mau dilibatkan lèbât kaparlowanna bâ'-abâ' nèka? Mangkè kodhu mellè, mellè kodhu. Mellè. Pas bâdâ mangkèn kaju. Kennengnganna neng attas ghunong, neng koncon ghunong. Malarat kala'anna karna sè ajâgâ olar jâ-rajâ. Tapè mon la èkabhuto, sapa orèng sè andi' kaju nèka bhâkal mennang apèlè. Boh, olar, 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 olar. Aghun kèntarèn, Pak. Sè penting mennang, barokah tadâ'. Yâ, sarè barokah jâ. Tolos, mon ta' èkowa. Nèka nèka. Ya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Waghfir lana ma madha, waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Waghfir lana ma madha, waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Muhammadun asyraful a'rabi wal ajami. Muhammadun asyraful a'rabi wal ajami. Muhammadun khairu man, Muhammadun khairu man yamshi ala qadami. Muhammadun sayyidul kaunaini watsaqalain. Muhammadun sayyidul kaunaini watsaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Waghfir lana ma madha, waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Paddhâng rajâ Arab enna, tor èlang katako'na. Paddhâng rajâ Arab enna, tor èlang katako'na. Jhughân nyèmpang sossana, jhughân nyèmpang sossana, sabâb rutin ngajhina. Paddhâng rajâ Arab enna, tor èlang katako'na. Paddhâng rajâ Arab enna, tor èlang katako'na. Jhughân nyèmpangnga sossana, jhughân nyèmpangnga sossana, sabâb rutin ngajhina. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Waghfir lana ma madha. Waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Dhâddhi, mon nyarèya barokah, dhâbuna ulama, bâdâ neng tello' parkara nèka. Ghi pas jhâu katon bân abâ'na sè rè-nyarè nèka, ghi, Ma'. Mon ngabâs dhâbu nèka, ca'èpon dhâbu sanèka. Sè partama, ma'rifatud dunya wa zakharifuha. Ngghi, zakharifuha napa zakharifiha nè? Ghi, terserah napa. Ma'rifatud dunya wa ma'rifatu zakharifiha. Zakharifiha. Ma'rifatud dunya wa zakharifiha, tsumma tarku. Jadi ta' bisa, jhât, Ma'. Dhâddhi, mon Kanjeng Nabi adhâbuwâghi dhunnya nèka seperti tidur, seperti mimpinya orang tidur, èngghi nèka. Napa kaulâ bân panjhennengngan apan-pan nyarè sennengnga dhunnya? Siap kaulâ bân panjhennengngan èghudhâi dhunnya. Siap kaulâ bân panjhennengngan nèka dipengaruhi dunia. Siap kaulâ bân panjhennengngan mencintai dunia. Nèka suatu kerugian yang besar. Anapa? Ya, mon ghun enga' mimpina rèng tèdung. Ca'èpon Kanjeng Nabi enga' mimpina rèng tèdung. Bahkan neng dâlem riwayat laèn pernah mangghi dhân kaulâ terang sadhâjâ dhâbu sanèka, "Ad-dunya kadh-dhilli," wa. "Ad-dunya kadh-dhilli." Dhunnya rè padâ bân jâng-bâjângan. Dhunnya nè padâ bân jâng-bâjângan. Dâremma jâng-bâjângan, iyâ jâng-bâjângan, dâremma la jâng-bâjângan. Èpèghâ' ta' èkennèng. Pèghâ' jâng-bâjângan. Tapè bâdâ èyèddi'ân, bâdâ èyèddi'ân, èpèghâ' ta' kennèng. Sèng ètabâng buru. Sèng ètabâng buru. Kan jâng-bâjângan sèfatta ka sanèka. Sèfatta jâng-bâjângan ka sanèka. Sèng ètabâng buru. Coba sampèyan mangkèn arè kan bâdâ tèmor ta' ghi. Sampèyan jeng-manjeng. Tabâng jâng-bâjânganna sampèyan dâ' bârâ', iyâ buru, Ma'. Jadi, can sabâgiyân riwayat, Kanjeng Nabi adhâbuwâghi mon dhunnya nè padâ bân jâng-bâjângan. Sè èpangghi'i neng è dâlem dhâbu nèka, sè ampon la èpadâpa'aghi buru. Mon napa? Mon dhunnya nèka bagaikan napa? Mon dhunnya nèka padâ bi' napa? Padâ bi' mimpina rèng tèdung. Padâ mimpina rèng tèdung. Dhâddhi, mon kaulâ bân panjhennengngan ngaètaghi hal panèka masalah barokah. Karena pon kaulâ bân panjhennengngan demam barokah. Sè mungkin ta' tao ka artèna barokah. La mator barokah. Padahal lagi ta' tao ka artèna barokah. Bâdâ sè sara'an polè. Dâlem sè sara'an polè. Ta' terro barokah. Terro ngennèng, terro mennang. Terro ngennèng, terro mennang. Apan-pan dâlem sè terro mennang. Sapa sè ta' èlibâtaghi? Apan-pan sè terro mennang. Sè nèser bâdâ. Orèng terro mennang mènta tolong ka orèng. Padahal orèng nèka sè èpènta'è tolong kèng ngara manfaat, ngara ghuna, mennang ta' mennang ta' urusan. Sè penting, iyâ la, artèna dhibi', iyâ la. Dhâddhi, para rabu sadhâjâ, para pendengar pencinta Qauliyah, para rabu, rabu frekuensi. Tarètan sadhâjâ kabulâ Allah, ma'rifatud dunya wa zakharifiha, tsumma tarkuh. Mon terro ollè barokah can ulama nèka, patao ghâllu ka dhunnya. Dhunnya rè apa? Bân patao ka keindahan, perhiasan-perhiasan dhunnya rowa. Apa perhiasanna dhunnya rowa? Apa yang menghiasi kepada dunia itu? Napa sè menghiasen ka dhunnya? Sè sampè' kaulâ bân panjhennengngan menyenangi, menyayangi, mencintai dhunnya rowa. Mon la ngaonèngè sampèyan, tsumma tarkuh, tinggalkan dunia itu, baru barokah datang. Baru barokah datang. Puh, ma' berrâ' ghi' ma' barokah. Iyâ mangkana. Kaulâ bân panjhennengngan mon acabis-cabis ka ulama, kaulâ selalu minta barokah. Iyâ nèka polana malarat nèka. Kadhâng bâ' èngghi, bâ' èngghi. Acabis kaulâ bân panjhennengngan ka ulama. Dhu, masa' bâ kaulâ bân panjhennengngan minta ka ulama sanèka, ma'? Minta ka ulama, barokah sè la èbâghi Allah ka ulama èpènta sampèyan. Barokah sè èbâghi Allah ka ghuru kaulâ bân sampèyan èpènta kaulâ bân sampèyan. Iyâ ta' kèra la. Iyâ, maksodda nyo'onnaghi barokah dâ' ka Allah. Abâ' sè jhâ' ta' andi' du'a mandhi. Abâ' sè jhâ' ta' andi' du'a mandhi, pola mandhina ulama nè, mandhina ulama nè, mandhina ghuru nèka, mon dhuli kaparèng bâ'-abâ'na barokah, ya kèyaè, ya ghuru, ya kèyaè, ya ghuru, ya ustad. Èncana nè'-binè' sè mator ka nyaè, ya nyaè, ya bu nyaè, ya bu ustadzah. Dân kaulâ nyo'onnaghi barokah dâ' ka Allah. Nyo'onnaghi tambâna ontong, nyo'onnaghi tambâna napa? Nyo'onnaghi tambâna ontong, nyo'onnaghi tambâna bhâghus, nyo'onnaghi tambâna salamet. Nah. Ternyata bilâ la èsarè ka jhâlânna ma' cè' berrâ'ân, dâ' remma kèrana sè adu'aaghin kèyaè, sè adu'aaghin ulama. Sè ajhâlânnaghina è ka'imma mon kaulâ bân panjhennengngan berusaha untuk mendapatkan barokah itu, kodhu èjhâlânè dhibi'. Pas bertentangan, sè orèng mènta nyo'on barokah, kèyaè adu'aaghi barokah, ghuru adu'aaghi barokah. Sè ka'imma orèng sè bhuto barokah selalu apan-panpan ka urusan dhunnya karna èpangarowa cintana bân sayangnga ka dhunnya. Sampè' ta' tao dhunnya rowa apa bân perhiasan-perhiasan sè nyennengngè bâdâ è dhunnya rowa apa, ta' tao. Akhèrra makè duwân kèyaè rè ta' mandhi. Makè duwân kèyaè rè ta' mandhi. Sing duwân kèyaè ta' mandhi, bâh, ro-morowan sampèyan. Huh, cabis ka kèyaè. Mènta duwâ, bâh, ta' mandhi. La, ta' osa cabis polè. La, nga' rowan panyakèt, bâh. Bâh, panyakèt. Bâh, panyakèt, bâh. Bâh, karè kan kèyaè sè ta' mandhi. Padahal abâ'na sè ta' ajhâlânnaghi. Masa kaulâ bân panjhennengngan kalabân du'a, kalabân du'a, kaulâ bân panjhennengngan tanpa usaha, pas ghâmpang nemmonè napa sè èkabhuto neng dâlem du'a. Ya Allah, abdhina lapar mangkèn, ya Allah, pakennyangngaghi, ya Allah, abdhina lapar mangkèn, ya Allah, pakennyang. Iyâ. Mon bâ'-abâ'na jhât orèng la bâdâ è seddhi'na Allah. Bâ'-abâ'na jhât bâdâ è pèngghirra Pangèran. Bâ'-abâ'na jhât bâdâ è semma'na Allah. Bâ'-abâ'na sè nyarè semma' ka Allah ghi' cè' malarat, sè nyarè semma' ka Pangèran abâ' cè' malarat, pamènta'a kennyang è sa'at abâ' lapar. È dimma sè nemmowa kennyang? Kodhu ngakan ghâllu, kodhu nyarè nasè' ghâllu mon terro kennyang. Napa Allah ta' bisa makennyang orèng kalabân pènter? Bisa. Ma' ta' bisa. Tadâ' carètana ta' bisa kan di Allah. Tadâ' carètana ta' bisa kan di Allah. Semuanya bisa. Wajib itu, wajib ini, wajib, wajib. Wajib bisa. Sè ta' mabisa kaulâ bân sampèyan nèka, lè, sè ta' mabisa kaulâ bân sampèyan nèka. Dhâddhi, mon kaulâ bân panjhennengngan berbicara soal barokah, mon kaberkatan èpangghi karna kaulâ bân panjhennengngan pon la onèng ka dhunnya. Kanjeng Nabi aberri' ghâmbhârân dhunnya rè padâ bân mèmpèn rèng tèdung, can Kanjeng Nabi. Mon padâ bân mèmpèn rèng tèdung, dâ' remma? Segus-bagusna, seneng-senengnga, seindah-indahnya kaulâ bermimpi di dalam tidur, bermimpi di dalam tidur, indah bermimpi dalam tidur. Setelah bangun, mimpi itu sudah hilang. Mimpi rowa èlang. Bân tidak akan pernah kembali sampèyan tèdungnga polè kaangghuy ngolangè polè mimpi sè la èlang. Ta' bisa. Ta' bisa. Ta' bisa. Ta' bisa. Pas mangkèn, bila dikaitkan dengan kata-kata barokah, sapa sè ta' bhuto barokah? Palèng sè ta' bhuto barokah ya orèng sè bhuto mennang. Orèng sè bhuto mennang, apan-pan kalabân nyarè kamennangan tanpa bâdâna ngabhutoaghi barokah. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhing la kaulâ bân panjhennengngan panèka mangghi è ka'imma lan-jhâlânna barokah, ngaonèngè dhunnya. Onèng ampon dâ' ka dhunnya. Napa dhunnya? Dhunnya nè mèmpèn rèng tèdung. Marè. Keindahan dhunnya, ya, kadhi napa sè dirasakan indahnya dalam mimpi itu? Amèmpè polong-polong bân rèng binè' raddhin. Amèmpè bân apolong bân napa, bân makanan-makanan yang indah, tempat-tempat yang indah, makanan-makanan yang enak, kok. Makanan-makanan yang enak, tempat-tempat yang indah, umpama. Ya, di situlah perhiasan-perhiasan dunia. Jadi, mon ngaonèngè bahwa dhunnya memang seperti itu, hulwun khadirun, dhâbuna Kanjeng Nabi, memang manis dan indah dunia nèka. Tetapi kaulâ bân panjhennengngan harus meninggalkan kata-kata kebaikan, keindahan, kesenangan, perhiasan dunia itu. Di situ ètemmo kaulâ bân panjhennengngan, nemmo kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka barokah. Mon la bisa nèngghâllaghi dhunnya, karna pola dhunnya panèka sè kata panèka, dhâddhi dâ' remma pas ta' nyarè dhunnya, bânnè ta' nyarè dhunnya, Ma'. Bânnè ta' nyarè dhunnya. Kaulâ bân panjhennengngan mon ngaonèngè dhunnya bahwa dhunnya nèka ghun sebatas senneng sè sakejjhâ', dhâddhi torè dhunnya nèka sarè kaangghuy nèng sè sebatas kaulâ bân panjhennengngan nèka odi', mon kaangghuy kepentingan napa? Matiyatun ilal akhirah. Kendaraan dhunnya panèka kaangghuy kepentingan akhirat. Lah, nèka sè èmaksod. Nèka sè èmaksod. Karna kaulâ bân panjhennengngan mon sangat mencintai dunia, ampon, Ma'. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, bhâkal dâteng sèttong zaman dâ' ka tang ommat, sè dimma nèng è zaman jârèya ommat rè bhâkal cinta ka dhunnya, bhâkal senneng ka dhunnya, sampè' ngaloppaè akhèrat. Padahal akhèrat nèka napa? Al-ma'ad. Akhèrat panèka jhâlân pamolè'anna kaulâ bân panjhennengngan. Tempat pamolè'anna kaulâ bân panjhennengngan. Karna ampon la èpangarohi keindahan dhunnya, èpangarohi kasennengngan dhunnya, sampè' loppa akhèrat, padahal akhèrat pamolèyan. Gagal manossa nèka. Gagal manossa nèka. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah min dzalik. Dhâddhi, moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kaulâ bân panjhennengngan èpasalamet dâri kasennengngan-kasennengngan dhunnya nèka. Mungkin sajân kaulâ bân sampèyan sajân pas norot ka kasennengngan-kasennengngan dhunnya. Ya, malarat ollèya barokah rè, Ma'. Can barokah ètemmona mon kaulâ bân panjhennengngan adhinggallaghi dâ' ka sennengnga abâ' dâ' dhunnya, adhinggallaghi dâ' ka perhiasan-perhiasan dhunnya nèka, baru kaulâ bân panjhennengngan kalabân meninggalkan hal tersebut bisa menemukan barokah nèka. Nah, mungkin dhimèn. Napa? Ya, ambu ghâllu. Bâktona ampon la dâpa'. Padahal ghi' ta' selesai nèka. Can lèma', dhâddhi berarti ghi' lanjhâng nèka. Insyaallah sambung polè è pagi lagghu' kalabân idin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ngèrèng lastarèyaghi dhimèn sè pagi mangkèn. Moghâ-moghâ napa sè èsampèyaghi abhâkta manfaat tor barokah. Tor jhughân moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èlmo sè ampon la èpangghi'i dhâddhi tongkedda kaulâ bân panjhennengngan neng dâlem masa buta nèka, Pak. Tongket kaulâ bân panjhennengngan neng dâlem masa buta. Insyaallah, dâlem masa butana abâ' è dâlem kaodi'ân dhunnya nèka. Abi atongket èlmo. Insyaallah. Makè tar tabâlâ, insyaallah bânnya'an salamet sè sanèka, Pak. Insyaallah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Moghâ-moghâ kasèhadhân kaulâ bân panjhennengngan èparèngana barokah. Moghâ-moghâ jhughân omor bhâdhân kaulâ sadhâjâ parèngana ètambâi Allah, èpalanjhâng omor, èpabarokah omor. Mandhâr amal-amal dhân kaulâ ètarèma Allah. Kasala'an-kasala'an mandhâr èsapora Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èsambung polè lagghu' è bâkto tor frekuensi sè padâ. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابتنا في ديننا. اللهم اجعلنا وزوجتنا وأولادنا من الصالحين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم اكفنا شر الظالمين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Saporana, saporana, saporana. Èsambung polè lagghu' neng è bâkto tor frekuensina sè padâ. هدانا الله وإياكم أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sènga' hai, momo hai ra. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sandhâlâ mon laju jhâ' ngèbâ sè anyar, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Udin Malek. Bapak, assalamualaikum, Pak. Apa, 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 apa? Malek, bâdâ di Malek, ma' toju' bârung, Malek. Apa, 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 apa? Ma' toju' bârung, Lek. Ai. Yo. Oi. Agalupuk. Yo. Agalupuk. Hai. Oi. Ya, enggak berempang aja, Bang, begitu, goreng. Nah, apa aja? Yuk, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngadiri dong, Tek. Ya. Dèrèk, beliau. Assalamualaikum. Matè ghulâ. Assalamualaikum. Om. Bâdâ muni teretek, ghulâ. Bellâm, ya. Jenggot. Aduh, ngederek. Gelo. Saria. Toron ngara, ya. Kebelah efek. Kebelah. Bingkèng. Aduh, bing gorèk. Tegeding. Ben aja iki lu. Met. Mot. Aduh. Aduh. Apa sak jeding? Dimatikan ghâllu. Adâ', mèmèt sè nènto, ano, Ir, ghâyâ. Iyâ. Satèya mèmèt, acaca è bitong. Masa tadâ' èntè', Pak. Kaangghuy itu. Beddhâna jârèya, Bang. Pagghun ghi' terè. Lè' budi, yo. Bu, sè gâ'-raghâ' arèya, na, Jo. Udah. Lè' budi. Oke, nih. Di mana kok? Rung apa teh? Pendorong sè saya buat, Pak, teh. Oh, bersih. Begitu, begitu. Bersih, bersih. Begitu. Begitu, begitu, begitu. Kènè' ko bisana kabelli efek roda. Cek, cek. Yut. Assalamualaikum. Ibu. Kuring. Oh, beraku. Assalamualaikum. Ayo, Nom, ghâbây ghânèka, Nom. Assalamualaikum. Salam. Rèng, toju' ghâllu, ènom kopina. Oke. Enggak. Enggak, ghântè. Ina bulâ samè kola korèk. Dengan sendirinya. Dengan sendirinya tidak berada. Mau nyejjhât, anu, kipas angin. Bâri' sè bulâ ta' ètemmo ta' abheddhel è dâlem, mangkana kulkas, anu, power supply. Gitu, ca'na sè para jatoran ka kaca-kaca adâ'na anga' kakabbhi. Gitu, Bang. Mungkin power supply sè budiyân matè, ro, kan? Aku juga mending, Pak Jong. Kipas. Oh, kipasan. Kipas, power supply. Èngghi, begitu, Pak Gedang. Mangkana korang nyèng kènè'. Oh, kènè' ngembasa ka sè power supply lebur kènè'. Jo, Pak Jo. Bu ta' anu, ta' otomatis. Itu ta' otomatis, oh, patèn dhika ghi. Adâ' mon sè budi patèn, deng, budi terros, deng. Gitu, tako' leppaè dhika bâdâ, tako' komponenna ghi' ta' jâgâ, pas ta' odi'. Nèko pèra'. Sè bulâ jhârâng. Jhârâng. Ta' kellar polè polana nèko. Èngghi, to, Pak. Èngghi, begitu. Cek, cek. Jong, jong. Rek. Èngghi, Pak Gedong. Èngghi, bener. Lembek pernah nggak nèko? Cek, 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 Pak Jong. Mangkana nèko. Korek, korek. Fer. Pak. Hei. Kèng nyarè kipas sè attasanna kontek nèko. Nyarè sè bâk santa'. Oi. Apa rèng bârâ, Jong? Lok bân, Jong. Waduh, mè' tadâ' bunyi. Jong. Sampèyan, Bib. Bessè, pon ngacuwing ngene kok. Ngene kok sapa jâna? Spasi aja. Kan bâdâ sè. Iya. Respon dulu. Oke. Di pasèra, Pak? Ghulâ. Ngene, Kang. Ghulâ, Bajung. Wer. Enten kèng pon ghu'-ganggu'. Nèka yang ghu' korèng. Napa, nah? Anu, nah. Napa? 231, nah, korèng. Ghi, ghi. Lèma'. Napa? 40, 40. Sabidhâk korang du strip begitu. Tunggi. Bâdâ bâbâ antènè. Bâdâ bâbâ, katèngghâ bârâmpa, Tang? Sami mawon lima dan sambalan. Dan sè, orèng Sapeken, orèng ka, napa ya, Salembur. Sè nyama Boy. Bânnè Boy, bânnè. Sè nyama Sita. Lima dan sambalan. Pul-pulan, Tang. Kabhâri, Tang. Rusak. Kala din bân Bajung? Kala, Ki. Kala. Tengah pipa, Jung. Duh. Apa, Bajung? Sobung polè, Bajung. Mon dâna kabbhi. Ya, dâna padâ pecah, ya. Rosak, rosak. Nah, mon dâna katang bârâ' padâ pecah. Bisa pajhât emang akor. Tegelun, tegelun. Modulasina kabbhi, modulasina audiona, audiona kènè' ghâllu kabbhi. Satu, dua, satu. Lagi mangkat kenapa gini? Tak tahu. Rosak, di. Apa, Jai? Paket terus, Jai. Jo. Iya. Mèkèng pecah modulasina. Padâ, Ji, rosak, Ji, Ji. Cung dua sekali. Pas ente cita-citana. Iya. Ai. Iya, dua. Padâ berangkat dengan hari. Satu, dua. Iya, padâ. Saya. Ngepso jorana saya, anu. Kontek ka budi mah, Wer. Bajing. Budi dina, budi dina. Kalian ndak ban marah? Mulai gel. Coba bengkok. Ya, seru. Marah dina, Ji. Stand by. Konter melong pokok, Ki. Ini. Din siapa? Tuan Sanda. Badannya. Bentar, saya. Kerja apa dia tuh? Yang kuya. Ki, dia tengah. Dia tengah, Ki. Iya, iya, iya. Empat laju. Kagak dia. Kau saya lagi, Ber. Rosak, Pak Cung. Ke kantor, rosak. Kunto, dinti kuda sekali, Pak Cung. Iya. Èngghi ghânèka, pèra'. Begitu korek. Tengah pipa, jan, Kun. Mancing padâ iyâ, Bang. Begitu seleng ngene sèttong, Bang, ganti. Iyâ, coba deh, coba deh suara. Anu, tiga. Kota pesawat celot, tiga. Coba deh suara-suara. Heh. Ini udah coba dia. Corona. Terus tau corona. Berarti kapala tello' pagghun ghi' padâ nyaman nèko. Adâ' pagghun. Tekka è dimma padâ, Cong? Korek. Buh, tapè bulâ mon ka orèng tao nèko pagghun kala bulâ, Tang. Dâ' mon mos anten anu tiga, heh? Ta' cakir, Ki. Ta'. Cè' dâ' mon mos cè' cangkir, ta' cangkir. Gatti'! Korek. Tajir, ampon pongghâ satengnga pipa nèko, Bang. Adâ' terros sakè' ghuru ghi. Terros sakè' ghi, ana. Enten ngèbâ'â dhâggi', ghuru. Mè' pola-pola, ghuru. Korèk, sè aghulung bâri' è kasor. Rik. Ki. Ina bulâng ngoca' korèk. Ah, testing, testing. Cè' la jhânèna pidato. Bângki sami san malem, ya. Begitu mon bâddhâi du kalè nèko bhângo' ta' bâddhâi, bhângo' bâddhâi tello kalè, kan. Mon du kalè nèko ghânep, bhângo' èpaghânjhilâ. Enten maksodda testing-testing è bâbâ bârâmma. Asella, ghuru, apa sè kaparlo. Ghi mon ada peningkatan, ghi alhamdulillah. Ghi mon tadâ'. Èngghi, to, Pak. Èngghi. Punten, mon firman cokop, ya, nenten pon korèk. Ojong, ojong. Aslina, pemantau. Pemantau. Teka dimma-dimma, ghuru lor-nyellor, ghuru. Pantau, adâ'. Ta' osa napa ghi, ta' osa pengarah. Vertikal, cukup. Halo, Dong. Ka tèmor pecca ka. Ka dimma'an polè ghulâ ka Ferry pecca. Ta' ka Firman, ka bâ'na, Fir? Iyâ, lao', oke. Berarti ngesong ka bekka lao' dhika, Dong. Mon ka Firman buru loros, long-longan nèko. Korèk, ka Pak Tejo, Pak. Sè dhika sè mennang. Begitu berarti Ferry nga'-tengnga'an antara Pak Tejo moso Firman, korèk. Tao ka Memet, Met, Met. Dong, soro nyarè Encung, Dong. Èlakonè jhâ' kanca bârâ'. Nyaot. Napa nyaot dosa, Met? Anu, bâ'na satèya mon acaca, ta' pas lajunè padâna lambâ'. Ana lagi ta. Satèya lajunè. Nyaot. Oh, agak songot-songot tuh. Assalamualaikum. Benda, Jeng, songot, Jeng. Waalaikumsalam. Atau ihu, nah. Ihu. Ihu. Assalamualaikum. Mon ka bâ'na pecca? Pecca. Kan kok pecca, Bang? Tèmor pecca, Dong. Padâ tandheng ka Gunong Pegghâ', Roger. Aduh. Pèra' ka Firman bulâ mennang. Assalamualaikum. Mon din ghulâ adâ'. Bâdâ ya, Bos, assalamualaikum, Jong. Kènè'. Waalaikumsalam, silakan. Ghulâ. Tomo nè'-kènè' kalangkong mon pon èpaso'aghi, korèk. Tomo? Ih, Pak Tomo èkaraè. Alhamdulillah. Mon èkèdhing, korèk. Pak Tomo. Saè, Pak Tomo. Alhamdulillah bisa dâpa' lèma' ghântè'. Ghi, dhika lanjutaghin. Ghulâ mèrengngaghi bhâi carètana, korèk. Sobung sacarèta nèka, Pak Tomo. Bâdâ sowarana Cak Peri, Ki Pur. Coba dipanggil aja Pak Sugedeng. Bâdâ, bâdâ, èyatorè, èyatorè. Èyatorè langsung. Langsung dipanggil. Kaulâ standby. Begitu embiyan. Paso'aghi ghuru standby, ya. Antara ghuru ngabâko, Ki, korèk. Pokol 9 mon ta' cinta. Lanjut, Nom. Mangkat, Nom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Empa', ya. Pokol bârâmpa, ya? Oh, kok satengnga bâllu', pon, ya? Ah. Sè budhâlâ, ya? Ini ki nelpon bulâ. Begitu dang korèk. Oke, pon. Coba tè anu, nyepara ka Firman. Ngokora bulâ. Ih, begitu aèng rajâ sanonto, yu. Nèng ku bukuna pon bulâ. Teppa' aèng rajâ sanonto bâk abân kol 9 buru ongghâ aèng, wah. Ca'na bulâ mè' kol 7. Ètengghu, pasang surut bukuna, pasang surut ghânèka pokol 9 buru rajâ aèng, tang. Ghi pon lanjut, Dong. Sè pentèng ollè bâlâna, Cong. Mèghâ ghi' jhuko'an. Mèghâ ghi' jhuko'an bârâmma sè engko' ta' noro' nyèkro', Fir? Aèng sè towa, Can, sapa rè? Nyambiyaghi aèng sè towa, kawan, Cong. Kenapa, mbiyan? Huja, ulu alona. Maksudnya ghâbây anu, Cong, ghâbây tambâna poro. Kemmor-kemmor, mon sakè' ghighi korèk. Ghighi kemmor-kemmor, ghâbây ta' dhâddhi bujâr kan sabâ, Pak. Boleh, nah. Kèkè' ghighi nyamar mor-kemmor. Korèk. Lotor. Tema ngolotor, yang teken kok, mon sakè' bujâr kèkè' ghighi. Korèk. Gitu, sampèyan ngomong ghânèka samennit, Bi, mati rasa, pèpè korèk. Ana, palo ghânèka kalau samennit, Bi, kemor-kemor buka, buka lowan, enten ta' kalau itu bakal. Apa tuh, na campur? Insyaallah, ongghâ jâ'-bujâ'ân korèk. Tao bukti kau mau nyelem, korèk. Èngghi, èngghi. Èngghi, Pak Kapan anu, lanjut dhimin. Kan kaulâ mangkat dulu, ngghi. Èngghi, èngghi. Apa, Dong? Tanda tanya. Èngghi, lanjut. Oh, kara. Èngghi, Pak. Èngghi. Maksudnya, sè ènjhung pèra' ollè rajâ. Kabhâtowan tadâ' sakalè. Tiket pèra'. Ma', ya. Kaulâ maksud tiga kan semma', Gus, ya. Tiga pèra'. Bârâ', sè ènjhung nyaman ka tèmor. Maksudnya nyaman ka Kalianget, ya. Udah jauh, saya kocak, Jung. Agus. Ya Allah, kamma, Pak Jung? Jung, anu, toron, berangkat, budal. Ajora ojhângè naonga. Aduh. Kalowar mabâ, Wer, bâbâ, Wer. Mabâ ojhângè naonga bân bân. Kok bâ'nen? Karena bâ'nen. Aduh, anak. Dâ' majâi rènèn. Jhâ' kaka'an kabudi lenteng. Ma' binatu laguan makhluk. Kabudi karang dua. Nina. Lanjut kah? Kok ghi' bâdâ sesuatu? Entar kabudi karang dua kok. Artèna. Apa artèna? Kabudi karang dua. Budi endong. Bânnè. Arowa budi lenteng. Tolong nyarè anona pangakasan Sanyo. Lha satèya lajunè ta' ano, ta' kennal-kennal ka budi endong, bâ'na. Mon lambâ'. Èng artis, Bentong. Lanjutlah. Lèya, Nen. Ya, laguna bhâi. Mana dântè'a, Nen? Mara, Nen. Pola mè' adântè'a, bâ. Enjâ', laguna bhâi. Bârâmma? Can bân lah. Iyâ, brala sakalè bân mundur. Lanjut, anu, Tom. Apa ma' èngèr è roma, can ko'. Marèna. Liburan yâ nga' rèya la. Tadâ' kegiatan ghi' nyamana, Nen. Marèna rèya pas acakar bâ. Ya, lanjutlah. Wer. Belum. Demma la, Wer, yâ. Bâdâ, bâdâ nèka. Jân kènè', Wer. Bâdâ bâbâ dhin kaulâ, anu, atan. Cuk. Tan, ghi. Entos sampèyan, ghi. Ma'. Lèma' tello', lèma'-lèma' aghuli. Not-penodhân. Cè' bâdâ bâbâ, jân. Pas bilâ taon dâteng sè bângka, Wer? Kaulâ kan pon ngoca' napa nè. Entos sampèyan, ko. Ta' nèko'. Aduh. Jhâ' patè teman, jhâ' patè bel-jebel, ayo ta', jhâ' patè nyobel-nyobel, ro. Enten ongghuwân. Ongghuwân bânnè nyobal kanti. Tuh, tao, adâ' Den Bagus nyongop polè ghellâ'. Sobung ghi', an, sobung ghi'. Begitu ghi' sobung. Cè' sengaja ta' èpongghâ nèka ding kaulâ, cè'. Mè' aghuli-ghuli, la. Kadhâng anu. 59, 57. Rot-nyorot nyandher. Mon ta' èsandherri, bân, mèyan ta' kèra, tan. Apa? Mon ta' èsandherri, ta' kèra pas neng-enneng. Bânnè, anu, palèng natongkènga Nina. Anapa kèng tongkènga Nina? Pèyan bârâ' mangkèn. Dâggi', adântè' encong. Encong asakola ghi'. Oh, ghi' begitu. Ghi' paghâdhân. Ghi' tèghâl pon, ghi' pangghi dâggi'. Nyabâna ka Den Bagus nyabâ' pèra'. Langsung pas ka bârâ' ghâtè. Sè daftar adâ' mèlo dhi-budhi. Apa mon ta' coba bâdâ kanca? Bâdâ kanca, tinggal nyabâ' kanti. Ghi' naon kabolana. Ai. Dâ' ghânèka. Sè ma' ta' samporna'an ghi' ghânèka. Èngghi, èngghi, èngghi. Marè ta' la kojang neng naongan nè. Tello, Wer. Ghi tujuh lokal ghi, Gus. Kena Sorbhâjâ, Mojokerto, dimma? Pasuruan. Tuh, èngghi Pasuruan Sidoarjo. Sabbhân ghâruwa. Dimma? Eng Lawang ghâruwa sabbhân. Tuh, kèng sanonto lebbi anu, lebbi, maksudnya lebbi bagus. Tuh, kèya napa yang gue telek, Gus? Padâ bhâi. Enggak. Cè' telek 220, Gus. Ghânèka 50. Oke. Odi' lanjhâng. 220 padâ. Anona padâ, ghâtè. Mas Ferry monitor saya, ya? Bârinto ghi' bulâ, bârinto kèya. Anabi ya, anang bârânnangan. Sanonto adâ'. Karena terukur dengan power. Sanonto nèko. Kita pun sanonto nèko pun bânnya'an vertikal-vertikal. Tuh. Jadi, kalambâ' pangara pon wang-buwangan, ana HP mè' alèjjhek-lèjjhek. Ciprut, ya. Èngghi. Enten kualitas saghâruwa. Kualitasnya, dB-nya juga sama. Tuh, tuh, apa lagi? Pèra' G9 sè napa ghi? Lumayan bagus ghi mon bulâ, nah, pèra'. Pandanganna bulâ ghâruwa pèra' sè bârâ' pèra' sè bagus. Aslina. Enten, ghârâbhân tapè ghântheng. Ngabâssaghi kerjana bulâ, wah, lumayan nèko. Tuh. Mon Harjo, ghi moso angghep moso lokal napa? Ghi angon lokal, Gus. Nèko bulâ lambâ' parlo èpaènga' ka dhika. Bulâ kan segghut lambâ' ngemmit ka dhika. Sè terakhir, bârinto to sè pas ambu bulâ. Bulâ ngèbâ gasden ka dhika. Pas Ji Bakri, wa, lènteng, wa. Kan bulâ mènta tolong ka dhika. Antena skidrop. Gasden tapi jenisnya skidrop. Pas ca'na sè dhika lambâ', loadingnya itu lebih bagus. Bahannya lebih rata. Nah, pas loadingan nèko moso bulâ èkala', maso dhika koro pasang ka sè bulâ. Èngghi sampè' sanonto, enga' dhika ghi, skidrop. Mungkin marhum Ji Bakri. Sanonto adâ', Bu. Lokal sanonto. Sanonto sè muncul ghi ghânèka. Sè muncul V2R, muncul karena napa munculnya, serona rèng-orèng kan bânnya' patat. Terros mon rajâ nèko kan ajâgâ togella ghâruwa. Ghi mon Gasden Z. Sanonto monyè 450. Tuh, ghi lambâ' kan Skiprop, pas Gasden Pro. Ento tadâ' mon untuk Sumenep. Untuk Sumenep pèra' V2R pèra'. Antisipasi angèn moso ghi anu nah, potong pèra' pèra'. Karena Pro lambâ' kan cepet potong. Mon Gasden kan dâri paralon. Mon Gasden tengahna. Dhâddhi sulit untuk patah. Antisipasi bulldog, V2R sanonto ghi. Lambâ' bulâ andi' bulldog, bân dhika soro buwâng. Bengki, mon padâna sèng èghulung, Gus. Anto ma' è Jepara jhâ' lambâ' èbuwâng. Akhèrra bulâ ka Sorbhâjâ abhâreng empang. Gasden Z. Dâ-bâdâna bilâ dâpa' ka dhika, ternyata loadingnya ghi' arata'an Skiprop. Èmodifikasi sè loadingnga sè Ji Bakri moso bulâ èpasang ka Gasden, sè Gasdenna bulâ èbâghi ka Ji Bakri. Ghi' dhika dâlem ayo banyot, yâ. Lanjhâng. Yâ, carèta. Èngghi mon ghâmpang. Mon ta' mo'-makomo' dhika. Oh, la. La, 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 la. Kèng, yâ. Marsuto. Honda CG. Honda CG, Honda CB. Tega, tega. Sempang. Sempang. Sè pamèkol G7. Sè pamèkol G7. Orèng saiki, ghi. Huh, lah, fanatik ka dhika orèngnga. Mon ta' dhika ta' bisa ghâruwa ten. Sè Fa'er. Wah, perlungan. Lah, bâ'na parcajâ. Arèya mon ta' èocol, mon ta' èkèbâ lanjhângnga ta' bisa, mon ta' parcajâ mara. La, Lè'. La, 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 la. Tina. Asokanè pèkol, engko'. Kolonggu nompa' ano. Napè ghâruwa lambâ'? Scorpio, Yamaha Scorpio, è attasana RX King, wa. Oke. Bâjâ ghi' sè takonè', Gus. Aobâ. Ècapo' angèn bhâi aobâ, èpalang. Terlalu peka. Soro jhâ' obâ, ko bâbâna adâ' èobâ. Èbelli sè busok ghâgghâr rontok. Semma'. Bâh. Ta' ghânèka, na, jhâ' pernah èangghuy, èbâli ghânèka, bâkto ghânèka neng èbâli, Sorbhâjâ tadâ'. Sorbhâjâ tadâ'. Pas atanya, bâdâ, bâkto ghânèka, kalau deal, saya keluarkan. Setiknya dua. 1.750.000 bâkto ghânèka. Kalau deal, saya keluarkan. Itu setiknya dua. Dan bawahnya itu besar. Mana bâlâ, persis lah, Cuk. Èangghuy bâso bulâ, adâ' ècèk-lècèk. Marè ghânèka èangghuy, yâ. Pas bâdâ ètoto' nofas, ya ghu ètoto' nofas. Dhâri toto' nofas adâ' pas acellengan mosobbhân. Adhu. Èko, aslina, ghuru. Lebur tèmet. Itu dibina sampè' ka sanga'. Ko bessa. Sè dhika lambâ' rowa sakètowan, ghi. Napè sè ècècelleng maksod dhika? Oh. Aghun. Pon. Bâdâ è Garbâto. Bâdâ è Garbâto almarhum Alwi. Entarè dâssa'. Adâ' pon ghemmet pon. Dengar saya, Mas Ferry. Bhâsa busuk, to, dâpa' sè Katrina, to. Ghi ghânèka ya tadâ', Gus. Dâri toto' nofas ghuru pas tadâ', Mas. Ngoca' èkèrèm ka Raas. Èselidiki Raas tadâ'. Gitu, ghi ghânèka sè èsarè. Èsarè judulla, ghuru. Ta' tao mon sanonto arghâna sè sabbhân sèttong kèto' sèket sabbhân. Ta' tao sanonto, Gus. Ta' tao mon ka lao' songay, pon. Molaè corona nèko adâ'. Ta' bâr-nyalabâr, ta'. Ghi sabbhân kan bâdâ jaka nyaman. Ano, Jak, congngo', Jak, kènè congngo', pon. Masa jaka. Bilâ molè pon mat kabhâr-kabhâr pon bâdâ-bâdâna. Ghi, bâca'na Andung andi' Hustler, to? Bânnè Hustler, Diamond F23H. Apa? Kèpèng almarhum. Sè kona, to? Enten ta' kona, Gus, padâ, Gus. Padâ dengan sanonto padâ. Sè kona ghânèka F23. F23 bâdâ è ghuru. Adhu, sapa ghuru? Mahkota. Ta' tao, tapè ta' nangalè kèya ghulâ, pon. È Mahkota ghuru. Sanonto, ca'na dhika, napè sè nyaman, to? Otabâna sè mora meriah? Ghi mon ghulâ pagghun anuan Diamond ghânèka, Gus. Diamond, Diamond sè napè? Catri, Diamond F23, F23H, cukup sederhana. Ta' patè nang-bhârânang, ghuru. Mon ghulâ perbandingan tujuh, ghuru. Cuma penampungnya power kan F, napa, ghuru? G7. Oh, penampung power besar. Jadi, sanonto maksimal mon è dinto nèko ghi pon palèng enten pon 80. Mon ghânèka pon mon èangghuy, ghuru. Itu, sedangkan Diamond nèko mampu juga 500 watt. Sanonto bânnè atosan, Gus, polowan èbu, Gus. Polowan èbu bârâmmana, to? Èngghi. Èngghi, pendorong. Mon G7 nèko untuk power besar, ta' sesuai dengan kebutuhan. Kita kan kebutuhannya kan cuma polosan nèko. Cokop Diamond, ghi. Cokop Diamond. Tuh, pancaran juga luar biasa. Diamond. G7 nèko, nang-bhârânang aku. Dengan ketinggian. Diamond nèko lentur. Angèn dâri tèmor noro' ka bârâ', dâri bârâ' noro' ka tèmor, lentur. Nyaman, ghuru, praktis. Ma' bâdâ sè ètarè' senar, napè, ghuru, to? Senar. Anyar berarti ghânèka antena. Lakar kodhu ètalè'è, napè sopajâ ngorangè gerakan? Ghi gerakan ghi pagghun, Gus. Sè nyamana senar kan ngenta', Gus. Logikanya kan dessa'. Tuh, ghi ada, Gus, pengaruhnya, Gus. Entara ka senar dhika. Ka dâun bâdâ pengaruhnya, Gus. Nah, polè senar. Bulâ lambâ', wa. Bilâ maso'a ka labângnga dhika, wa. È bâktona ngemmèt sè empang, agoyang. Ghânèka, kan. Tuh, bâgâna mon semma' ka dâun, semma' ka anu, ghârâ ghi. Mon bisa, ghârâ ghi. Mon bisa, jhâ' lako. Nyarè yang lapang, buru ètemmo. Udah ajaran ghi pon aghâlimbek, apa, radiasi. Nah, polè bherri' senar ghi tambâ radiasi, Gus. Nangalè bulâ, wa, èntèna orèng, wa. È attas. Èpangghur ka senar, wa. Ghâdhâ konten sè anyar, Gus. Pengeluaran yang terbaru. 2020. Lakar toro'anna pabrik senaran nèko. Iyâ, toro'anna pabrik. Ana bulâ mè' èpasangè, to? Dâri pabrik, lakar. Oh, èngghi. Tèmon mèt kabel, gitu? Èngghi. Mèt kabel penyesuaian, gitu. Bârâmpa kabel sameter, to? Bagi tergantung anu, tergantung yang mau dipakai. Tuh, yang mau dipakai, mon 9, 9, 13, bâk ngello dhika. 9, 13 nèko sè bulâ, Belden. Ghi, sanga'-sanga' 13, sanga'-sanga' 14, gitu. Kualitas, gitu. Gitu, dengan adanya power besar, sanga'-sanga' 13 korang untuk menampung, akhirnya muncul heliek. Bulâ sè kaheran ka bulâ sè almarhum Saleh Sami, buru dâ' emma, ghuru. Ghuruna dobel, gitu. Lambâ' ghânèka mon ta' kalèrowa bâdâ è Pak Daniji, Koboy. Ta' tao pas marè ghânèka dâ' emma. Ah, ta' tao ghi' nèko ollè dimma. Heliek ghânèka. Padâna bâna salender bilâ èghulung. Kabâdâ'ânna kok 20 meter. Oh, pesawatta kar-karan. Sè sarabut Belden bârâmpa, to? Macem, Gus. Macem bâdâ sè 15, bâdâ sè 20, second. Second? Kondisina? Gus. Apa bhâreng, to? Bâdâ. Oh. Mon anyarra bârâmpa, to? 30. Aduh, aduh. Mon padâna sè empang rowa, to? Sè engkel? Sanga' 13. Sè empang sanga'-sanga' 14. 35. Oh, tapè sè kenna bâdâ kèya, gitu? Kan adâ' kèya. Ta' andi' stok. Dina ghâmpang, pon. Di-budi arè apa kerempek. Ghi' anu, ghi'. Ghi' kor-ngokor kabâdâ'ân. Ghi' pèyan nèko ngokor. Mon ta' ngokor, ta' pegghâ. Atau padâna bulâ, pas soro berka', dhika soro berka'. Wah, ghi. Kala ka sè pès-tèpès, sanonto. Nah, ta' osa nyinggung lèngsèr, dhika. Adâ' lèngsèr ta' marètar. Èngghi, to, kalangkong. Tapangghi polè lagghu' di frekuensi yang sama, ca'na sè Bang Raja ghântè. Padâ, padâ, Gus. Nah, sè penting du'a bin du'ana, Gus. Amin. Moga-moga padâ ka hajat sè walafiat. Murah rezeki, sana' poto. Amin. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.